Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 12, kaji 28 kaw na 34. Laika ka ai sara ni hta na marai mi du sa nna, shanhte dangrang hkat ai lam na lu ai hte, Yesu gaw shanhte hpe e amai sha rai htan ya ai hpe mu chye ai majaw, Yesu e, hkang da ai tara matsun ni yawng hta gara mahtang grau dik htum rai a ta, ngu san wu ai. Yesu htan let, yawng a shawng na mahtang ndai rai nga ai, Israela amyu ni e, madat la mu, anhte a Madu Karai Kasang gaw langai sha re ai Madu rai nga ai. Dai Madu, na a Karai Kasang hpe na a myit masin tup hkra hte, na a asak wenyi tup hkra hte, na a chye chyang ai myit tup hkra hte, na a n-gun atsam tup hkra hte, nang shi hpe tsawra lu na ndai. Lahkawng ngu na hta, na a htingbu wa hpe na hkum hte maren nang tsawra lu na ndai, nga ai. Ndai hkang da ai tara matsun lahkawng hta grau ai tara kaga n nga ai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, kaba dik ai tara kanu lam hpe na chye lu ga ai. Laika ka ai sara ni hta na marai mi gaw sa nna, Yesu hpe hkang da ai tara matsun ni yawng hta na, gara mahtang grau dik htum rai a ta, shing nga ga san san ai shaloi, Yesu bai htan ya ai gaw, yawng a shawng na mahtang rai nga ai. Anhte a Madu Karai Kasang gaw langai sha re ai, Madu nan rai nga ai lam hpe shi asan sha tsun dan da sai rai nga ai. Dai gaw, dai Madu na Karai Kasang hpe, tinang a myit masin tup hkra hte, tinang a asak wenyi tup hkra hte, na a chye chyang ai myit tup hkra hte, na a n-gun atsam tup hkra hte, nang shi Madu hpe tsawra lu na ndai. Na a htingbu wa hpe mung, na a hkum hte maren nang tsawra lu na rai ndai, shing nga nna, ndai hkang da ai tara matsun lahkawng hta grau ai tara kaga n nga ai. Dai gaw, anhte shinggyim masha ni yawng a matu kaba dik ai tara kanu nan rai nga ai lam asan sha tsun da sai mung rai nga ai. Shaloi jang, laika ka sara ni gaw, Madu nang tsun ai hkrak rai sa, Karai Kasang gaw langai sha nga ai, shi hta kaga shachye n nga ai. Bai, na a myit masin mahkra hte, n-gun atsam mahkra hte, shi hpe tsawra na lam hpe tsun ai. Bai, tinang a htingbu wa hpe mung, tinang a hkum hte maren tsawra lu na lam tsun nga ai. Dai sara wa gaw hpaji rawng ai wa hku nna htan ya ai hpe, Madu Yesu gaw anhte yawng mung, dai zawn hkan sa ai rai yang, Karai Kasang a mungdan hte n tsan nga sai rai nga ai majaw, tude hkan sa shakut nga ga law.